Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 12 tut 14 ciq kèní 21 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Wedø ínìgø Farisherì búngá mì nø ang svng kadøwa shvmv́ng lúnlv́m gvcvt vjø̄ nò nø vrashìá mì welòng svng Yesuí dǿm bǿà kvt weyv́ng kèní ang yølshìá mì vsvng luksukí gø ang mèpvng cà nò nø zarì shvngbe svng angí dvba nòe. Ang shv̀ngkà màdvshvnglv́m dvpvt angmaq svng gvpnaq dvká mòe. Yalòng nø kàdvtutshú pè Esaya taqkèní shø̀n yà ngà kà dvhøm lúnlv́m dvpvt íe. Ang wa we nø èyv̀ngnøng yapè nø ngàí rvcv̀ng bǿngà we ngà dvzømshú pè ngà nøt zǿmshø̀ng pè ngà shóngshø̀ng pè íe. Ang svng nø ngà pvlacè zv́ngò nø angí wv́ngzà dvcìrì kaq døngman tvrà dvtá lú ngòe. Ang nø vsvng nvng gø màshvt vhaq gø màhaqshì mvrìng tvràrì taq gø ang kà mvtáshì lòng vdu vbóng we dang taq ang jòr dv́ngte nø vyipshaq gùngzì svng nø angí mvgiqò. Zv́m nø mvyǿ dǿ we svmi pvna hǿng svng gø angí mvmaqò. Vsvng dvcìrì shvngbe nø ang bø̀ng svng vlǿmshì longe wae. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchvng gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.